Oy! First out! Kalimpas! Kalimpas! First out! What's up mga idol sa nataron diri sa Kalbay no sa padula diri nga motocross competition. This is 65cc. Okay, watch out RJ King Cobra Nandigo City. Dati mga idol siya nag-champion dito. 1 year ngayon mga idol. So Gentle Claire Pineda, si Joyce mga idol, Renz Lewis Mir ang batang siya, Tonton Roblesa and Kalimpas mga idol. Sansan Kalimpas. Let's go! Okay no, so bago pa nga lahat, shoutout natin ni J King Cobra ng Digol City mga idol. Last time, once again, siya nag-champion po dito mga idol no. Sa laro na to, 1 year po na karon mga idol. Okay, yan bibitawan ng 65cc class category mga idol. Let's go, let's get ready on. And this is it mga idol. Yan, ang una. Wide jump. Hey! First out, Kalimpas! Kalimpas, first out! Naipas si Renz. Kalimpas, first out. Okay, on the lead mga idol for the first spot. Gentle Claire. Claire mga idol. Cabaret George. Renz Lewis ang batang shot. Ayan, and Tonton Roblesa. Yan, Claire mga idol. Yan, oy! Renz Lewis ang batang jazz mga idol. For the pangilan na ba yun? Oy, Tonton Roblesa. Kalimpas. So ayan na sila, ando na. So maraming tao doon no. Yan, paikot Bon. Ano kamay Bon? So first, yan, Gentle Claire pa rin. Kaspat. Okay. Then pangupat, Renz Lewis Mer ang batang jazz mga idol. Yan. Okay. Asa si Renz. Ayan. Tumira. Ayun mga idol. Okay. So last year po dito ang nanalo AJ King Cobra mga idol. So ngayon, wala na. So shoutout na lang natin. Yan, last si Kalimpas. Okay. Let's go. Yan, Gentle Claire. Cabaret Joyce na, second spot. Cabaret Joyce. Last white flag na po tayo. Last white flag na po tayo. Yun, last white flag for 65cc. Yan, batang jazz. Okay, Roblesa. Oy, Kalimpas. Ayan, tingnan natin, last white flag mga idol. Oy, niuna na si Juan. Iyan na nasa ikatulo si Jabari Jones. Okay, checkered flag po tayo mga idol. This is for the checkered flag. Yan, Gentle Claire for the first spot. Followed by 108. And ayun, Jabari Joyce for the third spot. Fourth spot, Batang Jazz, Renz Lewis Mir mga idol. Pangapat lang po. Ayan. Yan. Tumira pa. And for the fifth spot, Tonton Roblesa Nanang Marbel and Sansan Kalimpas. Ayan, let's go.